Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин республикӑри федераци ведомствисен ертӳҫисемпе, министрсемпе канашлу ирттернӗ май Чӑваш Енри Ҫӗнӗ ҫулхи мероприятисене сӳтсе яврӗ. Социаллӑ ушкӑнсене патшалӑх хӳтлӗхпе тивӗҫтерни те пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫурт-йӗр программисене пурнӑҫлама Чӑваш Енре 3 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. 6000 ытла ҫемье ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑ. Ҫамрӑк ҫемьесемпе специалистсем валли ҫур миллиона яхӑн, ветерансем валли 100 миллион тенкӗ ытла парса пулӑшнӑ. 93 ветеран хӑтлӑ кил-ҫурта пурӑнма куҫнӑ. Ҫитес ҫул республикӑра тепӗр икҫӗре яхӑн ветеран ҫак программӑпа усӑ курма пултарӗ. Тӑлӑх ачасене хваттерпе тивӗҫтерме 330 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кӑҫал 440 хевтесӗр пурӑнмалли кӗтес тупма пултарчӗ. Ларура бюджет укҫипе ҫурт-йӗр тунӑ чухне муниципалитет ертӳҫисене асӑрхануллӑ пулмаллине аса илтерчӗҫ. Объекта вӑхӑтра туса пӗтереймеҫҫӗ пулсан вӗсенчен пенне шыраса илмелле терӗҫ. Транспорт министрӗ Владимир Филиппов хӗллехи вӑхӑтра ҫул-йӗрсене мӗнле пӑхса тӑнине каласа пачӗ. Аварисенчен сыхланас тӗллевпе ҫуран ҫӳрекенсем валли каҫмӑшсем тунине, шкул ачисемпе садика ҫӳрекенсене тӗттӗмре курӑнакан паллӑсемпе тивӗҫтернине каласа пачӗ. Уйрӑмах профилактика мероприятийӗсене тимлӗх уйӑрмалла тата аслисен тӗслӗх кӑтартмалла терӗ информаци министрӗ Александр Иванов. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов Ҫӗнӗ ҫулти каникулта 200 пине яхӑн ача валли тӗрлӗ хаваслӑ мероприяти ирттерни ҫинчен каларӗ. Спорта юратакансем физкультура учрежденийӗсене кайма пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех библиотекӑсемпе музейсем, катоксемпе стадионсем, йӗлтӗр трассисем пурне те хапӑл тусах кӗтеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика.